Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Di pagi yang mulia ini insyaallah kita akan sambung atau kita akan mulakan pengajian kita untuk pertama kalinya, pengajian berkitab, yaitu kita akan mempelajari fiqhul manhaji ataupun fiqh dalam mazhab Imam Syafi'i, ya, untuk kitab fiqhul manhaji yang mana kita akan adakan insyaallah setiap minggu, dan kita akan mulakan dengan tajuk pertama dan akan bersambunglah minggu ke minggu depan. Jadi alhamdulillah, ini untuk pertama kalinya. Jadi menurut saya lah ya, fiqh Syafi'i ini adalah wajib bagi setiap orang Islam di Malaysia ini ya, yang berpandukan kepada mazhab Imam Syafi'i untuk mempelajari apa-apa hukum-hukum fikih yang terkait dalam mazhab Imam Syafi'i, ya. Jadi kita akan mempelajarinya dari satu persatu untuk lebih faham dan akan menjawab beberapa persoalan-persoalan yang mungkin bermain di pikiran kita. Jadi bila mana kita mempelajarinya, maka akan lebih jelas, akan lebih faham untuk menjalankan ibadat seharian kita, ya. Jadi pentingnya ilmu ini kepada setiap orang muslim, sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Talabul ilmu faridatan ala kulli muslim." Atau kama qala, yang bermaksud mempelajari ilmu itu adalah wajib bagi setiap orang muslim. Bukannya harus, bukannya sunat, tapi wajib. Wajib. Itu adalah fardu ain kepada setiap orang muslim. Setiap orang muslim kena tahu, mesti tahu, ya. Contoh kena macam mana bersuci, bagaimana berwudu, dan seterusnya, sholat, zakat, puasa, haji, dan seterusnya, ya. Dan alhamdulillah, orang-orang yang belajar ilmu ini Allah akan naikkan derajat dia, ya. Allah akan naikkan derajat dia seperti mana dalam firman Allah Subhanahu wa taala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim, yarfa'illahu alladhina amanu minkum wa utul ilma darajat." Allah akan menaikkan, Allah meninggikan derajat orang yang beriman di antara kamu dan orang yang berilmu di antara kamu dengan beberapa derajat. Daripada firman ini kita faham yang bermaksud tidak sama kita ini seorang muslim yang beribadat dengan adanya ilmu, tidak sama dengan orang yang beribadat tapi kurangnya ilmu, ataupun beribadat tanpa ilmu. Jadi itu berbeza di sisi Allah. Jadi hari ini kita beribadat, kita kena ada ilmu, bukannya kita beribadat dahulu, ilmu kemudian. Jadi beribadat kena ada ilmu. Jadi ilmu macam mana kita nak cari? Kita mempelajari dengan guru-guru, mungkin mengikuti kelas ataupun apa sebagainya, ya. Jadi itu adalah kewajiban, ya. Jadi tidak ada alasan untuk kita hari ini memberi alasan untuk tidak sempat belajar ilmu ataupun apa-apa sahaja alasan sibuk kerja, ya, sibuk kerja sekolah. Kita kena bahagikan masa kita untuk ilmu dunia dan ilmu akhirat. Allah bagi 24 jam. Lagi-lagi tempo PKP ini kita berada di rumah, kita diuji dengan mungkin hiburan-hiburan yang lain, dengan gadget apa semua. Jadi kita kena pandai atur. Cukuplah seminggu ataupun sehari ada masa kita 1 jam ataupun setengah jam untuk mempelajari ilmu Allah, ya. Jangan satu hari itu tidak ada langsung. Selain daripada mengaji, selain daripada ibadat-ibadat lain, ilmu juga kena penting, kena kita pelajari. Baca Al-Quran juga dan baca terjemahan dia, baca hadis, baca terjemahan dia, dan begitu juga kena belajar ilmu fiqh. Ilmu fiqh ini wajib.
So dengan ilmu fiqh inilah, dengan ilmu inilah kita tahu, contoh dalam solat kita tahu solat kita sah ke tidak sah. Sama ada wuduk kita ni betul ke tidak betul. Sama ada mandi wajib kita ni betul ke atau tidak betul. Semua itu terpulang berpandukan buku fiqh. Maka wajib untuk kita mempelajarinya. Ya. Jadi dalam satu hadis lagi beritahu, Nabi bersabda, man arada dunya fa'alaihi bil 'ilm, man arada al-akhirah fa'alaihi bil 'ilm, man aradahuma fa'alaihi bil 'ilm. Jadi Nabi SAW bersabda dalam satu hadis, sesiapa yang menghendaki dunia ataupun perkara dunia, maka hendaklah ada ilmu, hendaklah dia belajar ilmu. Dan sesiapa yang menghendaki perkara akhirat pun kena ada ilmu juga. Dan waman aradahuma fa'alaihi bil 'ilm. Dan siapa yang menghendaki kedua-duanya sekalipun kena ada ilmu, fa'alaihi bil 'ilm. Jadi ilmu ni begitu besar. Disebabkan ilmu inilah membezakan membezakan derajat kita di sisi Allah. Maksudnya ilmu yang ada, berbeza orang yang beramal dengan adanya ilmu dan orang yang beribadat dengan kurangnya ilmu. Jadi belajar itu wajib. Jadi sepanjang belajar memang akan ada gangguan-gangguan. Seperti biasalah kita sudah difitrahkan dalam diri kita ni nafsu tidur, nafsu makan, nafsu berhibur, itu kena tahan lah. Setiap orang kena belajar untuk menahan nafsu dia. Syaitan akan bisikkan kita itu ini, pernah kau belajar tu mengantuk tak, pel aku dengar. Tahu sudah aku tak, pel aku dengar. Semua begitu. Ya, belajar ni tidak setakat sekolah tadika, sekolah rendah, sekolah menengah masuk iyo selesai, tidak. Belajar ni sepanjang hayat. Kalau kita dengar slogan Kementerian Pelajaran Malaysia kita memberitahu pendidikan ini sepanjang hayat. Selagi mana kita tidak mati, selagi itulah kita kena belajar. Bila mati habis sudah belajar. Jadi setiap hari kena ada ilmu-ilmu yang baru dalam hidup kita. Lagi-lagi melibatkan ilmu fiqh ini yang menghubungkan ibadat kita dari antara hamba dengan Tuhan yang Allah Subhanahu wa taala. Jadi fiqhul manhaji ini dalam mazhab Imam Syafi'i. Dalam dunia ini ada 4 mazhab yang umum yang muktabar, yaitu mazhab Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah, adapun mazhab Hanafi dan Hambali. Adapun di Nusantara ini lebih kepada Malaysia, Indonesia, Brunei, Singapura, umumnya menggunakan berpandukan mazhab Imam Syafi'i. Dan semua mazhab ini betul. Semua mazhab ini betul, ya. Perbezaannya cuma di bahagian cabang-cabang sahaja. Adapun masalah-masalah usul akidah apa semuanya bersepakat. Ya. Jadi bila mana kita belajar fiqh, mungkin kita akan lihat orang-orang yang bukan orang Melayu, daripada mungkin kaum India, Pakistan, Bangladesh ataupun negara-negara luar, mungkin sedikit berbeza. Dari segi solatnya mungkin kita tengok mungkin agak laju, duduk antara 2 sujud dia. Bukan dia melakukan perkara tidak betul, itu mazhab pegangan dia. Jadi bila mana kita belajar, kita tidak akan heran orang lain apa dia buat begitu, kenapa dia laju begitu-begitu. Sebab apa dia kunut, kenapa dia tidak kunut. Sebab itu semua itu terjawab dalam buku fiqh. Buku fiqh ini ya. Okey, untuk semua mazhab tadi, semua untuk kita hari ini agak mudahlah sebab semua buku-buku mazhab itu telah dibukukan, telah dicetak, kita boleh membeli dia. Mungkin ada yang sudah diterjemahkan untuk lebih mudah faham, ya. Dan semua bila mana kita lihat semua buku-buku fiqh itu antara 4 mazhab itu semua meletakkan hukum bersuci di bahagian bab pertama. Semua mazhab Hambali kita tengok bab pertama mesti hukum bersuci. Syafi'i, Hanafi semua bab pertama yang mesti bab bersuci, yang menunjukkan bab bersuci itu adalah bab paling utama dalam Islam. Bab bersuci ini adalah kaitan yang besar dengan ibadat kita. Sama ada ibadat kita boleh jadi tidak diterima sebabkan cara bersuci kita tidak betul, cara mandi wajib tidak betul, mungkin wuduk tak betul. Disebabkan apa tak betul? Mungkin disebabkan kurangnya ilmu kita. Maka kita tidak cakap kita tidak berilmu langsung. Ada juga kita belajar di sekolah,
cuma kurang detail sedikit. Jadi pentingnya untuk belajar. Jadi untuk bab yang pertama kita akan belajar disebut sebagai ahkamut taharah, yaitu hukum bersuci. Hukum bersuci. Seperti biasa kita akan mulakan insyaallah dan hukum-hukum bersuci ini pun sudah maklum juga di kalangan kita, tahu sudah cara mandi, cara berwudu. Mungkin ada beberapa soalan yang perlu kita perjelaskan untuk lebih kita faham lah, ya. Oke. Ahkamut taharah, hukum bersuci. Oke, dari segi makna bahasa dan istilah, apakah yang dimaksudkan bersuci? Bersuci adalah bersih daripada segala kekotoran dari segi semua benda-benda yang kotor, sama ada kotoran itu yang boleh dinampak seperti najis ataupun apa-apa kotoran yang boleh dinampak disebut sebagai haisiyah, ataupun najis maknawi, ataupun najis maknawi yang tidak dapat dilihat, itu juga disebut sebagai najis. Seperti perkara-perkara aib, perkara-perkara kotor yang dia ucapkan melalui lidahnya. Kotoran itu tidak nampak tapi dia ucap, tapi tidak nampak kotoran itu di mulutnya. Maka itu juga disebut kena dibersihkan, kena bersih dalam diri manusia. Bukan sekadar najis yang dinampak daripada badan kita, tapi juga kotoran-kotoran yang ada di mulut kita melalui percakapan, apatah lagi kotoran yang ada di hati kita. Itu dari segi makna bahasa dia. Dari segi istilah pula atau dari segi syarak, yang bermaksud apa-apa saja perbuatan yang apabila dilakukan akan mengharuskan solat. Apa-apa saja perkara yang dilakukan yang mengharuskan dia untuk solat. Seperti apa? Seperti wudu. Seperti ambil air wudu bagi sesiapa yang belum berwudu. Ambil air wudu bagi sesiapa yang belum berwudu. Dan mandi wajib bagi sesiapa yang belum mandi wajib. Itu dari segi syarak dia. Di mana dia tidak berwudu, dia dianggap berhadas kecil. Dan orang yang tidak mandi wajib lagi dia dianggap berhadas besar. Jadi kena dibersihkan kotoran tadi itu dengan berwudu dan mandi wajib bagi orang yang dalam keadaan junub ataupun hadas besar. Dan hendaklah dihilangkan semua najis tadi dari baju kita, badan kita, dan tempat kita. Ya, ada 3 komponen, sama ada kebersihan dari segi baju, pakaian kita, badan kita, anggota badan, dan juga tempat kita. Jadi itu dari segi makna dia. Kita masih pendahuluan ya, kita tidak bahaskan lagi. Buku ini pun tebal juga, ada beberapa jilid. Mungkin agak lama, mungkin bertahun akan habis insyaallah. Jadi kita coba habiskan selagi Allah beri kesempatan insyaallah. Dan seterusnya disebut inayatul Islam bin nazafati wat taharah, ya, yang bermaksud agama Islam ini mengambil berat tentang kebersihan. Kenapa agama Islam ini terlalu mengambil berat, terlalu mementingkan tentang kebersihan? Sebab apa Islam begitu mementingkan tentang kebersihan? Dia nak mau tengok orang Islam ini yang jenis pengotor ataupun tidak menjaga kebersihan. Yang pertama sekali adalah disebabkan ini Islam mementingkan kebersihan. Apa bukti dia? Islam ini betul-betul mementingkan kebersihan adalah perintah Allah untuk kita berwudu setiap kali solat. Allah perintahkan kita untuk berwudu setiap kali solat. Dalam solat 5 waktu sehari, belum termasuk solat-solat sunatnya lagi, sudah berapa kali kita berwudu. Kalau ikutkan kita mau solat itu bukan saja kita kotor kan, bukan kita nampak kita punya kotor, tidak ada najis apa semua, tapi Allah suruh juga kita berwudu. Wudu kan Allah ada kotoran yang kita tidak nampak. Dengan berwudu tadi, maka kita akan bersih daripada hadas kecil. Dan bab wudu nanti kita akan bahaskanlah dalam bab yang tersendiri. Ini masih pendahuluan. Ya, sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Maidah ayat 6, ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Wahai orang-orang yang beriman, jika kamu hendak mendirikan solat, maka hendaklah kamu basuh, hendaklah kamu sapu wajah kamu
dan kedua belah tangan kamu sehingga ke siku, dan membasuh dan menyapu kepala kamu dan kedua kaki kamu hingga ke buku lali. Dalam firman Allah SWT terjerakamkan begini. Okay? Itu tentang wudu. Sebabkan wudu ni ialah Allah sentiasa nak kita ni bersuci. Malahan bukan untuk solat saja. Sebelum kita tidur, diperintahkan oleh Nabi untuk disunnahkan kita untuk berwudu. Semua itu untuk kebersihan. Sepas keluar daripada tandas, walaupun keluar daripada tandas tadi kita bukan untuk menunaikan solat, tapi disunnahkan kita untuk berwudu. Maksudnya Nabi sarankan kita, disunnahkan kita untuk dalam setiap masa kita bersih daripada hadas kecil. Walaupun lepas kencing, lepas buang air kecil atau besar, disunnahkan kita untuk berwudu. Walaupun berwuduk tadi bukan untuk solat, tapi kita wuduk sahaja. Walaupun kita tidak pergi kerja, tidak keluar di mana-mana, tapi bersih daripada hadas kecil. Ya. Seterusnya, al-haddu 'ala al-ghusli fi katsir min al-munasabat. Dan dorongan agama Islam untuk mandi di beberapa tempat yang sesuai. Allah perintahkan kita untuk mandi. Diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam suratul Maidah yang berbunyi wa in kuntum junuban fattaharu. Jika kamu dalam keadaan junub ataupun hadas besar, fattaharu, maka hendaklah kamu bersihkan, hendaklah kamu sucikan diri kamu, hendaklah kita mandi. Ya. Jadi dalam Al-Qur'an sendiri pun Allah menyuruh kita mandi. Dan dalam sabda Nabi SAW, walillahi ala kulli muslimin an yaghtasila fi kulli sab'ati ayyamin yawman yaghsilu fihi ra'sahu wa jasadahu. Dan Nabi beritahu dalam hadis dia, tanggung jawab kita nih, setiap orang muslim ini, tanggung jawab kita terhadap Allah adalah hendaklah kita mandi seminggu sekali. Hendaklah seminggu sekali. Dalam masa seminggu mesti ada sekali mandi. Yang untuk kita membersihkan kepala kita dan jasad kita, tubuh badan kita. Jadi kita faham daripada hadis ini, kalau kita tidak berapa inilah mandi seminggu sekali. Kita negara yang memang airnya mencukupi, ya, kita boleh mandi setiap hari, alhamdulillah. Adapun di negara Arab, mereka ni ada catuan air, kurangnya air. Jadi ada yang memang zaman dahulu, zaman Nabi memang dorong tidak mandi selama beberapa hari, hanya membersihkan kawasan-kawasan ataupun celah-celah mana yang boleh mengeluarkan bau. Pun begitu, kalau dorong tidak mandi sekalipun, Allah perintahkan juga mesti seminggu sekali untuk mandi, bersihkan badan kamu. Dorong bukan suka-suka tidak mandi sebab ketiadaan air ataupun air itu terhad. Jadi Allah suruh juga mandi. Walaupun kau rasa dirimu sudah bersih, mesti juga kita mandi. Itu bukti Allah titik beratkan umat Islam ini untuk sentiasa bersih. Ya. Apatah lagi mandi ini boleh menghilangkan bau badan kita lah. Nanti kita akan tengok hikmah dia kenapa Allah suruh kita bersuci. Oke, yang ketiga, begitu prihatinnya, begitu ambil beratnya agama Islam, agama kita ni untuk kita ni sentiasa bersih. Ya. Dalam hadis Nabi SAW menyebut khamsun minal fitrah, al-khitani wal-istihdadu wa natful ibti wa taqlimul awzafir wa qassus syarif. Nabi beritahu ada 5 sunan fitrah dalam diri seorang muslim. Dalam diri seorang muslim. Fitrah ini maksudnya kejadian asal kita yang diciptakan. Apakah 5 fitrah yang Nabi sebut disuruh kita untuk jaga? 5 sunan fitrah ini Nabi beritahu untuk kita jaga. Yang pertama adalah al-khitan, yaitu bersunat. Bersunat bagi lelaki dan perempuan. Ini ada tajuk khasnya lah. Wal istihdadu bermaksud mencukur bulu kemaluan. Semua sudah diajarkan dalam agama Islam. Ya, cukur bulu kemaluan ataupun bulu ari-ari. Wa natful ibti, mencabut bulu ketiak. Ya, mencabut bulu ketiak. Ini bagi yang mampu lah, ya. Yang lebat bulu ketiaknya mungkin dia tidak mampu untuk menariknya sekali banyak, bengkak nanti.
Jadi ikut kesesuaian lah, siapa yang mampu untuk cabut, ya silakan cabut. Siapa yang mau cukur, cukur. Tapi ini adalah perintah dalam agama. Ya. Manatful ibti. Dan semua ini Nabi beritahu jangan lebih daripada 40 hari kita tidak bersihkan langsung. Dibiarkan selama 40 hari bulu ketiak yang memanjang begitu. Boleh mengeluarkan bau dan boleh mengeluarkan membiak ya bakteria-bakteria di situ, maka bau lah. Istilahnya bau kepet lah. Begitu. Jadi Rasulullah pun sudah begitu sendiri. Jaga ketiak kamu. Jaga kepet kita dengan mencabut bulu ketiak. Dan hari ini juga kita zaman yang modern boleh kita gunakan mana-mana deodoran untuk kita sapu untuk mengekalkan bau yang segar, tidak mengeluarkan bau yang tidak patut. Ya, seterusnya wa taqlimul awzafir, memotong kuku. Memotong kuku pun tidak lebih daripada 40 hari, jangan dipotong. Jangan tidak dipotong melebihi 40 hari ke semua tadi nih. Ya, boleh juga di hari Jumat sebelum kita mandi sunat Jumat kita boleh memotong bulu kemaluan, mencabut bulu ketiak dan semualah fitrah-fitrah tadi untuk kita bersihkan. Ya, dan terakhir waqastu syarib, dipendekkan misai, dikemaskan misai. Tidak dibiar terlalu panjang sehingga boleh mencomotkan mulutnya ataupun termasuknya misai itu ke mulutnya ataupun apa-apa, ya. Jadi ini semuanya kekemasannya Nabi ajar kepada kita. Di agama Islam itu sudah komplit diajarkan kita semua, ya. Jadi yang tidak melakukan kesemua tadi ini, maksudnya fitrahnya sudah tidak bagus. Fitrahnya sudah tidak, maksudnya kepalanya sudah tidak betul. Maksudnya dibiarkan bulu ketiaknya, dibiarkan bulu kemaluannya, habis itu tidak bersunat, biar sampai besar begitu, tidak memotong kuku, tidak mengemaskan misai. Nah, macam mana kita tengok kejadian begitu? Ya, hadis tadi diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Dan seterusnya juga Nabi menitik beratkan untuk kita menjaga bau mulut kita dengan bersugi. Dalam hadis baginda SAW bersabda, "Laula an asyqa 'ala ummati la amartuhum bisiwaqin 'inda kulli shalatin." Kalaulah aku tidak rasa membebankan umatku, kalau aku tidak risau untuk membebankan umatku, pasti dan pasti aku akan menyuruh mereka, memerintahkan umatku untuk bersiwak ataupun bersugi setiap kali hendak solat, setiap kali hendak solat ataupun setiap kali hendak berwudu. Nabi seorang yang menjaga keterampilan dia. Dia tidak pernah orang cium dia bau mulut, sentiasa bersugi. Sebelum masuk rumah dia bersugi, sebelum jumpa istri dia akan bersugi. Kayu sugi ini memang ada haruman yang khas, mulai menghilangkan bau mulut. Kita hari ini mungkin pakai Colgate, dia ada pudina untuk menghilangkan bau mulut. Dulu tidak ada Colgate, macam mana nak hilangkan bau mulut tu? Dengan kayu sugi tadi itu akan menghilangkan bau mulut tadi. Dia berhadapan dengan sahabat sebelum solat Nabi bersugi, sebelum tidur, bangun daripada tidur semua sugi tadi. Jadi begitu bagusnya bersugi tadi sampai Nabi cakap, kalaulah aku tidak rasa kesian sama umatku ni, mau sahaja aku perintahkan mereka sentiasa bersugi. Tapi maksud di sini disunnahkan untuk kita bersugi. Ya, itu setiap kali solat. Dan Nabi juga seorang yang sentiasa memakai haruman, tak pernah bau orang cium. Ya, harumannya itu daripada rambut dia sampai ke ujung kaki dia. Ya, sentiasa berminyak wangi. Ya, dan minyak wangi itu kadang-kadang daripada rambutnya itu menitis minyak wangi disebabkan banyak yang dia pakai itu. Dia menitik beratkan keterampilannya. Maksudnya bila mana orang tengok Nabi itu berdakwah tidak ada bau apa-apa. Mulutnya terjaga, wangiannya sentiasa di badan dia. Ya. Itulah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, dan perkara-perkara tadi itu Nabi sunnahkan kita untuk mengikutinya. Ya. Dan seterusnya dalam hadis Nabi juga beritahu at-tuhuru syatrul iman. Kebersihan itu adalah separuh daripada iman. Kebersihan itu adalah separuh daripada iman. Dan Allah SWT juga berfirman dalam Al-Quran, wa thiyabaka fatahhir, wa thiyabaka fatahhir. Maka dengan bajumu itu maka bersihkanlah. Bajumu itu maka bersihkanlah, dalam surah Al-Muddassir. Ya, jadi hendaklah sentiasa bersihkan baju. Dan begitu juga Nabi SAW
bersabda dalam satu hadis, innakum qadimuna ala ikhwanikum faslihu rihalakum wa aslihu libasakum hatta takunu ka'annakum syamatun fin nas fa inna Allah la yuhibbul fuhsya wa la tafahhush. Dan Nabi beritahu, jika kamu hendak pergi berjalan ke tempat kawan kamu, pergi ke mana-mana, fa aslihu rihalakum, perbaikilah pakaian kamu ataupun tempat tunggangan kamu, tunggangan untanya, tempat duduk yang bagus. Wa aslihu libasakum, hendaklah kamu memperkemaskan pakaian kamu. Jadi kita tidak boleh istilahkan orang itu bila mana dia tidak kemas, tidak setrika pakaiannya atau apa semua, dia beralasankan dia zuhud. Zuhud dia tidak bertempat. Sedangkan Nabi tidak zuhud seperti itu. Nabi sentiasa kemas. Dia pakai pakaiannya yang terlalu lusuh sudah, sedangkan dia mampu untuk membelinya. Jadi seakan dia mau zuhud terlampau, maka itu bukan yang diajarkan oleh Islam. Nabi sendiri dia memakai pakaian yang kemas dan memerintahkan sahabat-sahabatnya kalau pergi kemana-mana hendaklah memakai pakaian yang kemas. Apatah lagi kita nak pergi solat, ya, hatta takunu ka'annakum syammatun minan nas, sehinggalah kamu itu dilihat seorang yang berbeza dengan orang yang lain. Seperti mana tahi lalat yang ada, seperti mana sehinggalah kamu jadi seperti tahi lalat. Tai lalat bila mana kita tengok di muka, bersih muka orang tu, tiba-tiba ada satu tai lalat, kita akan nampak tai lalat tu di wajah orang tadi, itu akan muncul. Begitulah di kalangan ramai orang manusia, di mana kita yang semat di situ, pakai baju yang cantik seperti mana Nabi suruh, maka kita akan boleh menjadi tumpuan sematnya bajunya, kemasnya apa semua. Jadilah seperti tai lalat, orang tengok muka orang terus nampak tai lalatnya. Okay? Dan sesungguhnya Allah tidak menyukai perkara-perkara yang kotor. Allah sendiri tidak suka perkara-perkara kotor dan mengotorkan, apalagi orang-orang yang pengotor. Dan innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Dan Allah Subhanahu wa taala suka orang-orang yang sentiasa bertaubat dan sentiasa membersihkan dirinya. Jadi Allah tidak suka orang bau. Maksudnya kita di dalam tempo PKP ini kena jaga kebersihan kita lah. Maksudnya kalau boleh mandi awal pagi. Kalau kita mandi awal pagi selepas subuh ataupun sebelum subuh, kita akan rasa segar. Kita tidak akan rasa mau tidur balik pagi tadi. Kita akan segar dan pikiran kita akan berfikir apa-apa yang boleh kita rancang. Tapi kalau kita tidak mandi awal pagi, boleh jadi badan kita tidak cergas dan rasa lemah, longlai, maka malas untuk beribadat. Dia tidak solat duha, dia tidak baca Quran. Bila bangun pagi belum mandi apa semua, terus dia tengok handphone dia, bermain WhatsApp apa semua, bermain Facebook, belum selesai lagi Al-Quran dia, belum selesai lagi zikir pagi dia. Maka ini orang yang tidak dapat atur waktu dia. Kalau dia ikut cara kebersihan tadi, dia boleh mandi untuk segarkan badan dia. Ya, semua ini bersangkut paut tentang ibadat kita, ya. Itu titik berat Islam, ya. Kenapa dia suruh kita betul-betul bersih? Suruh kita di pengotor. Jadi orang agama lain menengok kita pun bersih, agama Islam itu. Jadi kalau ada orang tadi pengotor, bukan ajaran agama Islam yang buatkan dia begitu. Masalah pribadinya, ya, masalah dirinya sendiri. Agama Islam sudah ajar kita untuk bersih, tapi kalau tidak bersih, boleh jadi fitnah kepada agama. Orang lain mungkin tengok begini ke agama ini, mengajarkan mereka begini. Tidak, ya. Yang ada masalah itu adalah individu tadi. Kalau orang mencuri, ada berzina, masalah tadi pada individu tadi, bukan agamanya, ya. Agama tidak mengajarkan kita begitu. Jangan disalahkan agamanya. Apa hikmah? Apa pengajaran ataupun hikmah di sebalik Allah suruh kita sentiasa bersih? Ya. Ada beberapa hikmah. Banyak, ya, hikmah kita disuruh sentiasa bersuci, sentiasa bersih, maksudnya sentiasa mandi, tidak bau. Sebab apa? Yang pertama, dia adalah apa hikmah dia adalah tuntutan fitrah. Tuntutan fitrah semula jadi walaupun agama itu tidak suruh kita bersuci, mandi, tapi dalam fitrah kita tahu badan kita bau dan kita kena mandi. Kita ini ada satu fitrah. Fitrah, contoh fitrah kita suka kepada perempuan, itu fitrah. Tidak perlu Allah ajar kita kau mesti suka perempuannya. Kau mesti
mesti makan pakai tangannya, mesti kau berak duduk ya. Itu tak perlu diajar, kita sudah ada fitrah semula jadi dalam diri kita. Allah sudah letakkan fitrah itu dalam kejadian semula jadi kita. Suka kepada perempuan itu fitrah. Fitrah dia rosak kalau dia tidak suka kepada perempuan, suka kepada lelaki pula. Itu fitrah yang tak bagus. Dia berak berdiri pula, fitrahnya sudah rosak. Ya. Dan begitu juga tentang mandi. Dia rasa nak mandi, maksudnya fitrahnya sudah tidak bagus. Maksudnya ada standing sudah di kepalanya. Sebab seorang manusia itu akan cenderung kepada bersih. Kita ni memang fitrah kita suka kepada kebersihan dan tidak suka kepada benda-benda yang kotor. Benda-benda yang kotor. Dan itu hikmah pertama. Memang kita ni adalah fitrah kita suka kepada kebersihan, tidak suka kepada kekotoran. Ya, makanya Islam adalah agama yang fitrah. Agama Islam adalah agama yang fitrah yang menyuruh hamba dia, umat dia untuk menjaga kebersihan. Ya, badan kita, tempat kita dan anggota badan kita. Nanti kita belajar ya, satu bab cara bersuci. Ya. Kedua adalah untuk al-muhafazatu ala karamatil muslim wa izzatuh, dan untuk menjaga kemuliaan seorang muslim. Ya. Seorang muslim dan kehebatan dia, kemuliaan dia. Karena manusia cenderung kepada seorang yang bersih. Orang yang tidak berapa harum ni mungkin kita akan mengelak sama dia. Kita tahu sudah tidak sedap ketiaknya nih. Kalau ada dekat sama kita, mungkin kita akan cuba mengelak. Ada jenis begitu, ya. Tapi kita tidak cakap depan-depan sama dia lah. Jadi kita kena alert, kita kena tahu, kena perasan mulut kita ni sudah bau ke belum. Kita punya baju ni masih okey ke enggak? Okey kan? Untuk memberi keselesaan kepada kawan-kawan kita untuk bergaul dengan kita, ya, senang duduk dengan kita. Itu adalah hikmah-hikmah dia, ya. Seterusnya juga apa hikmahnya adalah untuk menjaga kesehatan. Al-muhafazatu ala sihhah, menjaga kesehatan. Dan bila mana kita tahu semua penyakit-penyakit ini kebanyakan yang menular daripada disebabkan diri kita yang tidak bersih. Diri kita yang tidak bersih. Jadi dengan adanya selalunya kita bersuci, bersihkan diri, tempat dan pakaian kita, maka kita akan terhindar segala penyakit-penyakit yang ada. Termasuklah penyakit-penyakit pandemik pada hari ini, ya. Maka disebab itulah Allah suruh kita membersihkan badan kita, membasuh wajah kita, kedua belah tangan kita, hidung kita, kedua kaki kita. Kerana semua anggota-anggota badan ini boleh menularkan beberapa penyakit. Setiap kali wuduk Allah perintah, setiap kali solat Allah perintahkan untuk wuduk. So Allah tahu di sebalik wuduk itu dapat membersihkan diri seorang Muslim. Ya, dalam wuduk kita juga akan tergugurnya dosa-dosa kecil kita. Dan dosa itu kita tidak nampak, perkara gaib. Tapi mengalirnya air itu seperti jatuhnya dosa-dosa kita. Ya. Dan seterusnya yang paling penting adalah apa hikmah kita disuruh bersih? Karena kita hendak berdiri di hadapan Allah. Kita hendak menghadap Allah. Ya, al-wuquf baina yadayillahu tahiran nazifan. Nah, karena kita ini hendak berdiri solat di hadapan Allah, kita kena bersih. Sedangkan kita nak menghadap Perdana Menteri saja ataupun YB ataupun datuk-datuk, kita nak menghadap pun kita akan memakai pakaian yang bersih. Ya, sebagai contoh kita dipanggil satu YB kita untuk bersama-sama duduk dengan dia dalam satu majlis makan malam amal bersama-sama. Maka kita akan berpikir macam mana nih ya, malam ni mungkin akan ada liputan, ada media-media akan gambar kami. Jadi aku mesti pakai pakaian yang cantik. Maka itu pun kita sudah membersihkan pakaian kita, pakai pakaian cantik, ya, berwangi-wangian. Nah, jadi apatah lagi kalau solat ini. Mungkin kebanyakan kita solat yang mungkin memakai pakaian-pakaian yang tidak sesuai. Ya, ataupun yang sudah berbau, yang tidak sesuai dibawa ke hadapan Allah. Kerana dalam solat ini adalah perbicaraan antara hamba dan Tuhan dia.
hamba dan Tuhannya. Dia tinggal bercakap-cakap dengan Allah. Tapi kalau dia bercakap, berkomunikasi dengan Allah, ya, dalam bacaan-bacaan solat, dalam keadaan dirinya pakaiannya tidak berapa elok, maka itu kurang hormat kita kepada Allah, ya. Oke, seterusnya kita akan masuk pula kepada itu pendahuluan tentang bersuci. Hikmah kenapa Allah suruh bersuci, ya, dan kenapa Islam titik beratkan kita bersuci. Jadi secara kesimpulannya kita sentiasa bersih lah, seperti mana Nabi ajar kita. Nak menjaga sunnah fitrah kita setiap hari Jumaat, tengok kuku sudah panjangkah, cek misai dari bagi yang orang-orang yang dewasa, dia perkemaskan. Ya, ada jambang yang banyak kali mungkin dia boleh perkemaskan. Seperti Nabi ajar kita lah. Nabi kalau kita dinampakkan kita pada hari ini, kita yakin Nabi itu bukan orang yang selekeh, handsome lagi, kan, pakaian dia smart, sentiasa wangi, kan, macam orang smart kita tengok, dikabarkan begitu. Jadi kita ikut Nabi. Seperti mana kita bincangkan dari Rasul minggu lepas. Kenapa kita tidak ikut Nabi? Sebab kita tahu ada syafaat daripada Nabi. Walaupun bersugi itu macam benda kecil kita tengok, tapi yakin ada syafaat yang Nabi akan tolong kita di sana bagi sesiapa yang menghidupkan sunnahnya. Walaupun sunnahnya kita ikut macam kecil saja, masuk tandas kaki kiri, keluar kaki kanan. Walaupun begitu kita tak nampak pahalanya, tapi hakikatnya ada. Masuk masjid kaki kanan, keluar kaki kiri, dengan membaca doa keluar dan masuk masjid. Semua itu kita tengok mungkin kecil, tapi itulah penyebabkan kita mendapat syafaat di hari kiamat nanti. Siapa yang dapat syafaat? Orang-orang yang mengikuti Nabi, ya. Jadi sunnah Nabi ini semua diikut dari segala aspek, dari segi pakaian, dari segi pergaulan. Dalam ibadat juga kena ikut cara Nabi, ya. Seterusnya kita masuk bab air. Bab air. Saya pun sudah belajar semua kan, air mutlak, air apa. Mungkin kita akan bahaskan mungkin secara terperinci sedikit tentang air, ya, air yang boleh digunakan untuk bersuci. Ada yang air tidak boleh digunakan untuk bersuci. Mungkin dah bercampur dengan najis, mungkin tercampur dengan sedikit benda-benda yang bau. Kita akan bahaskan. Jadi apa itu air? Air adalah terbagi kepada dua lah, ya. Kita diterbagi kepada dua. Air yang turun ataupun turun daripada langit, yaitu air hujan, air laut, air perigi, dan air sungai, air mata air, dan air salji. Semua ini yang turun daripada langit, ya. Dan semua ini adalah suci, ya. Ataupun air yang terpancar daripada bumi. Air yang daripada langit tadi adalah air hujan. Adapun air yang air hujan, air mata air, dan air salji. Adapun air yang terpancar daripada muka bumi seperti sungai, laut, dan air mata air, ya. Jadi air salji itu boleh dibuat bersuci tuh, walaupun sejuk-sejuk, tapi ada cara dia lah, ya. Walaupun sejuk terlampau begitu, dicairkan sedikit, baru dibasuh mana tempat-tempat yang kotor tadi. Ini bagi negara-negara yang sejuk lah, menghadapi musim sejuk. Negara kita tidak, ya. Negara kita sentiasa panas, ya. Jadi firman Allah Subhanahu wa taala, wa anzalna minas samaa'i ma'an tahura, dan kami telah menurunkan daripada langit itu air yang bersih, air yang suci. Dan juga wa yunazzilu 'alaikum minas samaa'i ma'an liyutahhirakum bihi, diturunkan ke atas kamu dari langit air yang suci supaya kamu bersuci dengannya. Air itu diturunkan supaya kita dapat bersuci dengannya. Dan dalam hadis Nabi SAW, sa'ala rajulun Rasulullah SAW faqala, ya Rasulullah, inna narkabul bahra wa nahmilu ma'na al-qalila minal ma', fa in tawadda'na bihi 'atishna afa natawadda'u bima'il bahr? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huwa at-tahuru ma'uhu al-hallu maitatuhu. Satu ketika sahabat bertanya kepada Rasulullah,
Nah, sahabat ini tahu kan, sahabat adalah orang yang hidup sezaman dengan Rasulullah. Satu ketika bertanya kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, kami satu masa belayar di laut, dan kami membawa air yang sedikit saja. Kami membawa air yang sedikit. Jadi bila mana masuk waktu sholat, dalam waktu sholat, jika kami berwudu dengan air yang kami bawa tadi, maka akan berkuranglah, akan hauslah kami. Kami mau minum juga air tadi itu, mau juga pakai wudu. Maksudnya mungkin dalam bekas lah, mau simpan botol-botol ataupun bekas. Kalau kami guna wudu ini, hauslah kami. Jadi macam mana Rasulullah? Adakah perlu kami berwudu dengan air laut tadi, air yang masin tadi? Air laut tidak boleh diminum tadi kan, dia masin. Maka Rasulullah menjawab, huwa tahuru ma'uhu. Air laut itu airnya suci walaupun masin, suci. Al-hallu maitatuhu. Dan bangkai-bangkai yang ada di laut tadi halal untuk kita makan. Contoh ternampak ikan yang mati di dasar di laut, tertimbul ke apa, selagi mana belum mengeluarkan bau jadi bangkai yang bau, maka kita boleh makan sebab dia bukan yang disembelih. Ya, ikan tidak disembelih kan, yang mati begitu. Maka apa-apa terjumpa paus ke apa-apa binatang yang dijumpa di laut yang boleh dimakan, terjumpa bangkai dia mati sudah, maka kita boleh makan bangkai tersebut. Selagi dia tidak mengeluarkan bau lah. Kalau bau sudah ikan itu gembung seperutnya, buat apa dimakan? Kan? Jadi tengok keadaan. Tapi itu dibolehkan, ya. Oke. Terus aksamul miyah, bahagian-bahagian air, ya. Bahagian air terbahagi kepada 4, yaitu tahirun mutahhir, yaitu air mutlak, suci lagi mensucikan. Ini perbahasan utama aja nih ya. Air tadi enggak usah aku pakai wudu, bercampur sudah tadi ini dengan ini. Terpercik sudah tanganku masuk sini. Boleh kau pakai mandi wajib lagi nih. Ya. Kedua, mutahhirun makruh. Suci, dia mensucikan, cuma makruh kita guna. Dia suci tapi makruh, ditegah, dilarang untuk guna. Yang ketiga, tahirun ghairun mutahhir, dia suci tapi tidak mensucikan. Airnya bersih tapi tidak boleh pakai untuk berwudu ataupun mandi wajib. Yang ketiga, yang keempat adalah air mutanajjis, yaitu air yang bercampur dengan najis. Oke? Jadi kita bahaskan satu persatu. Oke, apakah air mutlak? Air mutlak adalah air yang diciptakan Allah dengan sifat kejadiannya yang asli. Sifat kejadiannya yang asli yang telah diciptakan oleh Allah. Sama ada air mutlak itu berubah dengan terlalu lama dibiar. Air mutlak ini air yang tidak bercampur dengan apa-apa, ya. Adapun dia berubah warnanya disebabkan terlalu lama dibiar. Contoh disebabkan pasir. Contoh air sungai, dia suci kan? Air sungai itu suci. Tapi disebabkan banjir ataupun berlakunya banjir, maka berubah air mutlak tadi kepada air coklat macam air Milo. Dia tetap suci. Air banjir tadi itu mau pakai wudu, dia tetap suci. Ya. Ataupun dia berubah tadi sebabkan air lumut disimpan lama dalam drum misalnya, disimpan lama dalam tangki, maka akan ada lumut-lumut tuh yang baru tumbuh. Maka air itu macam kehijauan sedikit. Maka itu juga masih dikira mutlak. Sebab bukan kita yang mencampurkan air itu untuk menjadi benda lain. Dia itu yang sudah semula jadi. Allah ciptakan ada yang lumut di situ, kalau terlalu lama Allah jadikan banjir begitu, maka air sungai akan berubah menjadi coklat. Itu masih dikira air mutlak. Ataupun disebabkan terlalu lama dibiar tadi lah, ya. Oke. Dari dalam firman, dalam satu dalil hadis Nabi SAW diriwayatkan oleh Imam Bukhari, an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala qama a'rabiyyun fabala fil masjid faqama ilayhi an-nas
liyaqa'u bih. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam da'uhu wa hariku ala bawlihi sajlan min ma' aw dhaluban min ma'in fa innama bu'ithtum muyassirin wa lam tub'atsu mu'assirin. Satu ketika ada seorang pakcik Arab. Jadi zaman dahulu masjid-masjid Nabi ini dia hanya macam satu pagar kecil saja dan dalam itu tidaklah bersimen. Tidak bersimen, hanya pasir-pasir. Mungkin dorong mau sholat baru dorong bentangkan tikar. Jadi tidaklah seperti masjid kita ada tandas, dia ada pintu tandas, kita boleh buang air, kita boleh basuh apa semua. Jadi datang seorang Arab Badui. Arab Badui ini Arab-Arab yang kampung, mungkin yang kurang pelajarannya, tidak berapa ada ilmu. Datang ke masjid, terus kencing di masjid tadi. Nah, jadi jangan anggap dia tuh kencing di kapet begini ya. Masa itu dia kencing sebab dia nampaknya masjid itu semua tanah. Nah, tidak ada binaan-binaan dahulu yang cantik kan macam kita hari ini. Nah, maka dia kencing di situ. Seorang pacik-pacik dari kampung lah. Jadi sahabat-sahabat pun berdiri mau menghalang dia. Mau menghalang. Macam kita lihat aku kencing di situ. Kenapa kencing di situ? Kan orang akan berdiri untuk menghalang dia. Jadi Nabi pun berkata, da'uhu, biarkanlah dia dulu. Kasih selesai dia dulu kencing. Maksudnya jangan dikejar dia kencing. Habis bertabur-tabur Nabi ya. Kita mau tengah kencing, tengah keluar sudah nih. Tiba-tiba di stop, macam kita kencing tidak selesai, stop di tengah-tengah. Boleh jadi penyakit kita tuh. Tidak terkeluar semua. Jadi Nabi tahu, biarkan cak dia dulu. Wahariku ala baulihi sajlan minan ma'. Setelah selesai pakcik itu buang air kecil tadi, dia tidak hukum pakcik itu tidak tahu. Dan Nabi perintahkan kepada sahabat, simbahkanlah satu baldi air ke atas tanah tempat dia kencing tadi. Simbahkanlah, tuangkanlah satu baldi air, bukan satu baldi air di atas tanah yang tempat dia kencing tadi. Maka tempat itu akan jadi suci semula. Sesungguhnya kamu diutuskan di dunia ini adalah untuk memudahkan, bukannya menyukarkan orang lain. Ya. Jadi mungkin tidak sama seperti kita lah. Kita ni kalau dia kencing di kapet sekalipun tidak boleh kita simbah air tu, masih ada baunya lagi. Mungkin kita kena bawa keluar ataupun kita jemur apa-apa semua kan. Tapi jarang berlaku lah orang mungkin budak-budak terkencing kali. Takut dia sembahyang Isya, takut pergi ke tandas gelap sampai terkencing di masjid tadi, takut begitu bapaknya. Ya. Jadi itu cara mencucikan air kencing pakcik tadi tu. Jadi kita berbeza pada hari ini. Okey, jadi ini membuktikan air tadi menghilangkan najis kencing tadi. Menghilangkan najis kencing tadi. Mungkin hari ini kalau ada pakcik-pakcik kali mungkin ditumpuk kali dia kan. Kenapa kau pakcik begini-begini? Mungkin tidak betul kepalanya. Nabi bilang biarlah saya habis kencingin dulu. Ya. Oke, jadi itu air mutlak. Air mutlak apa-apa saja air yang tidak bercampur-campur, macam air pahit kita lah kan, itu air mutlak kita. Ya, maksudnya air yang sudah bercampur dengan air bilasan baju kita itu tidak lagi dikira mutlak. Oke, air yang kedua disebut sebagai air yang suci tapi ditegah untuk kita gunakan. Jangan digunakan, makruh. Tapi kalau mau gunakan juga boleh, tapi makruh. Makruh ini ada ditegah. Kalau boleh jangan. Tapi kalau mau guna juga, ya silakan. Tapi ditegak. Apakah nama air makruh itu adalah air musyammas, yaitu air yang panas, terlalu panas disebabkan sinaran matahari. Air yang panas disebabkan sinaran matahari. Jadi tidak boleh guna air yang panas disebabkan terkena matahari. Ada syarat dia. Apa ini maksudnya air yang terkena matahari? Yang pertama adalah mestilah air yang panas itu di negara yang memang ada musim panas. Di negara yang ada musim panas. Contoh di Arab sana, negara ada yang musim panas sampai 41 darjah Celcius, 40 lebih. Kita mungkin 32 darjah. Masih okey panasnya. Kan? Kita masuk mana kedai-kedai aircon pun sejuk sudah. Misalnya air yang terbiar begitu tidak boleh digunakan untuk berwudu ataupun bersuci. Bersuci sekarang maksudnya ini kan mandi wajib ataupun berwudu dan mandi wajib. Itu yang kita buatkan untuk air mutlak, bersuci daripada hadas kecil, berwudu ataupun mandi wajib bagi orang yang mimpi keluar air mani ataupun yang mimpi junub berjunub bagi suami istri. Jadi tidak bolehkan guna air yang panas disebabkan terkena cahaya matahari.
Tapi kalau air yang dipanaskan disebabkan pemanas air, heater tadi, itu dibolehkan. Itu dibolehkan. Nah, bukan air yang terkena matahari. Macam orang mandi pagi, bagi suami istri apa semua, mandi pagi dia ada shower yang boleh dipanaskan sedikit supaya tidak terlalu kesejukan mandi, maka itu boleh. Syarat kedua, apa yang dimasukkan air matahari tadi? Pertama tadi di negara yang memang panas. Yang kedua adalah yang panasnya tadi di dalam satu tempat yang besi ataupun tembaga, dalam satu tempat besi ataupun tembaga, ya. Dan apa-apa saja yang boleh dibentuklah untuk satu tempat besi atau tembaga tadi yang bila mana tertakung air dalamnya terlalu panas, macam tangki kecil terlalu panas tadi, maka dia makruh. Jadi untuk kita, situasi kita hari ini, mungkin air pipe kita kadang-kadang kita buka, first tu kita buka masih panas sebab dia terjemur dalam pipe yang PVC itu kan, yang warna hitam tu, dia terkena matahari. Bila mana kita buka, terus tiba-tiba keluar panas, kasih keluar dulu panasnya. Tapi kalau kita guna panas tadi untuk masak air kah, untuk mandi-mandi biasa kan tak apa-apa. Sekarang isu ini tak boleh dipakai berwudu ataupun mandi wajib. Jadi kita pernah merasa tu pipe kita buka terus panas, biarkan dulu semungkin dalam berapa saat, kasih hilang panasnya, suam-suam, baru kita guna untuk berwudu. Contoh masjid mana yang ada tuh, kalau kita masjidnya kita buka, terus panas betul kena hari, biarkan dulu kita. Itu panas disebabkan terjemur. Ya, itu termasuk juga. Jadi makruh kita guna. Bukan haram nih kalau kau guna, makruh. Tapi kalau kau guna juga untuk berwuduk, tidaklah batal wuduk tadi, sah juga wuduk kamu. Cuma makruh, ditegah. Kalau boleh jangan. Begitu. Ya. Seterusnya, yang makruh air musammas tadi juga adalah digunakan di anggota badan manusia. Makruh je walaupun digunakan untuk mandi, masuk mandi lah tadi ya. Walaupun tadi air panas tu kita guna sekalipun terhadap jenazah pun tidak boleh. Ya, jenazah, walaupun jenazah tu tak rasa kepanasan, tapi makruh kita guna, kita kasih mandi dia guna air pipe yang panas tadi, keluar dari pipe terus disimbol panas begitu, kesian. Ditunggulah sejuk sedikit. Ya, sama juga dengan haiwan. Ya. Haiwan pun tidak boleh kita simba dengan yang terlalu panas airnya seperti, dan ini akan mengakibatkan penyakit sopak, penyakit kulit. Akan ada kesan dalam pada kulit kita, ya. Seterusnya, oke, dia bila mana air kedua tadi air yang musyammas yang makruh, ya. Yang ketiga adalah air yang suci tapi tidak boleh mensucikan. Maksudnya air tadi kita sudah guna pertama kali, kita tidak boleh gunakan kali kedua untuk bersuci. Maksudnya tidak boleh guna untuk wudu ataupun mandi wajib. Maksudkan dia ada dua bahagian. Air yang suci tapi tidak boleh mensucikan, tidak boleh membersihkan. Yang pertama adalah air yang sedikit yang sudah digunakan untuk mengambil wudu seperti mandi wajib dan wudu. Pada zaman dahulu, kalau nak jimat air tu, air wudu tu bukannya air yang kotor dari badan kita kan. Jadi apa-apa air wudu tu orang boleh simpan balik dalam satu tempayan, orang boleh guna balik untuk membasuh pakaian ataupun membasuh untuk masak kah, apakah begitu, ya. Jadi mungkin kita hari ini tidaklah, kita terus buang saja, sebab negara kita memang tidak ada masalah air begitu, kan? Apa yang wudu itu terus masuk ke longkang balik begitu. Jadi ada dulu kalau orang mau guna balik air itu boleh, tapi jangan diguna balik untuk berwudu ataupun mandi wajib. Jangan gunakan untuk berwudu atau mandi wajib. Nah, ya, air-air basuhan yang kena dari wuduk tu dan mandi wajib termasuk dalam satu tempayan balik tidak boleh. Tapi kalau guna untuk masak ataupun minum kepada untuk menyuci baju lain, maka itu dibolehkan. Itu dinamakan air mustakmal. Digelar sebagai air mustakmal yang sudah digunakan wuduk ataupun mandi wajib tadi. Tapi
permasalahan kita tidak buat begitulah. Ya, air kita banyak, kita tidak mengambil balik apa yang sudah kita guna tadi, apa yang melintas dalam dari tubuh badan tadi kita tidak sambut dia. Ya. Apakah bukti yang air wudhu ini masih bagus? Sekarang isu ini air wudhu yang kita guna tuh diambil balik dalam satu bekas baskom, dia masih bersih. Dia masih bersih. Cuma tidak boleh digunakan air itu untuk berwudu ataupun mandi wajib. Sebab satu ketika dalam hadis Nabi SAW diriwayatkan Imam Bukhari dan Muslim, an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma qala jaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'uduni wa ana maridun la aqilu fatawaddaa wa shabba min wudu'ihi alayya. Satu ketika diriwayatkan oleh Jabir, satu ketika dia telah didatangi oleh Rasulullah. Masa dia sakit, Rasulullah datang menziarahinya. Ya. Dan masa itu aku terlalu sakit dan aku tidak berapa sedar. Maka Nabi pun berwudu pada masa tersebut dan mengambil sisa wudunya tadi untuk menyapu badanku. Dan itu adalah salah satu mukjizat Nabi untuk menyembuhkan sahabat tadi. Dia guna air wudu tadi untuk menyapu-nyapu, mengusap badan sahabat tadi untuk menghilangkan penyakit dia tadi. Jadi buktinya di situ air wudu yang bekas kita guna itu tidaklah najis. Boleh diguna balik. Kalau najis, sebab apa Nabi guna pula? Kalau air wudu itu tidak bersih tadi, kenapa Nabi guna untuk menyapu badan sahabat tadi? Ini membuktikan air wudu bekas basuhan tadi adalah masih boleh dipakai. Tapi jangan kita pakai hari lah kan, kita banyak air, tidak ada masalah. Nah, ini macam orang kemarau betul tiada air, kita ambil balik kita punya basuhan wuduk tadi. Maksudnya kita wuduk di atas baskom, jatuh air itu bikin semua. Kecuali air kumur-kumur itulah kita nak buang di baskom. Air basuhan muka, air tangan, apa yang keluar tidak keluar. Kalau dari mulut tuh gelik pula kita kan, kita dibuang tempat lain. Ya. Itu kalau kemarau betul kita boleh guna balik air tuh untuk masak, untuk apa dia suci. Siapa yang tidak gelik lah. Tapi kalau yang jatuh dari badan minum air lecak dari apa semua, itu tidaklah kan. Bahwa asalnya kita wudhu, tidak pun kita kotor kan, bersih. Jadi itu boleh digunakan untuk masak ataupun benda-benda lain. Yang penting jangan guna untuk mandi wajib ataupun kita guna balik untuk apa? Untuk wudhu semula. Nah, itu tidak boleh. Itu namanya suci, tapi tidak mensucikan yang lain. Dia suci pertama kali tadi. Itu kisah sahabat tadi ya. Dikena air wudhu Nabi ke atas badannya untuk hilang. Itu mukjizat Nabi lah ya. Nabi ini bukan ada kuasa ya. Nabi ini dibagi kelebihan oleh Allah. Allah yang maha kuasa. Dibagi kepada Nabi satu kelebihan berbanding manusia yang lain. Tapi kita tidak boleh Nabi itu ada kuasa. Semua itu kuasa daripada Allah. Seterusnya satu hadis lagi diriwayatkan oleh Imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la yaghtasil ahadukum fil ma'i ad-da'ib ay ar-rakib wa huwa junubun faqalu ya Abu Hurairah kaifa yaf'al qala yatanawaluhu tanawulan. Satu ketika Nabi bersabda, janganlah kamu mandi ataupun gunakan air fil ma'i ad-da'ib, dalam air yang bertakung. Dalam air yang bertakung. Wa huwa junubun, dan kamu, dan air itu tidak banyak ya, air bertakung yang tidak banyak. Dan Abi Hurairah pun ditanya, macam mana tu wahai Abu Hurairah? Hendaklah kamu dan Abi Hurairah beritahu, janganlah kamu guna air dalam baskom tadi terus kamu celuk-celuk begitu untuk berwudu ataupun untuk mandi wajib. Dan Rasulullah disuruh adalah yatanawaluhu tanawulan, hendaklah kamu siut ataupun diceduk guna air pakai gayung tadi, baru kita simbah badan kita tadi. Ya, bukan kita terus masuk terjun begitu, ya. Nah, itu salah satu adab ya. Kita bukannya terus kita diceluk begitu, tapi diceduk. Bahagian yang kedua, air yang suci dan tidak mensucikan tadi ada dua. Pertama, air mustakmal, bekas wudhu kita, bekas mandi wajib kita. Kedua adalah air mutlak, yang air suci tapi bercampur dengan benda-benda perkara-perkara suci yang lain.
yang tidak boleh kita pisahkannya. Dia suci juga, tapi tak boleh kita pakai untuk bersuci lah. Seperti apa? Seperti air teh, air kopi yang sudah bercampur. Air itu suci, dicampur teh pun suci juga. Jadi bila mana sudah bercampur begitu, maka tidak boleh digunakan lagi. Tidak boleh digunakan untuk berwuduk lah. Ada wuduk pakai air kopi, air teh, dia tidak boleh. Walaupun suci, tidak boleh. Itu tahap melampau sudah tu, tiada sudah airnya. Ya, kalaupun tiada air langsung, maka kita bertayamum lah. Nanti kita akan belajar bertayamum bagaimana. Dan itu juga air yang suci, tapi tidak boleh mensucikan yang lain. Dan yang terakhir kita habiskan adalah ma'ul mutanajjis. Masih pukul 11 sudah kan? Habis sudah masa kita. Ini sampai di sini dapat kita terangkan berbagi satu tajuk tadi ya. Terlalu banyak pendahuluan kita tadi sampai terlepas pula kita punya tajuk bahagian yang terakhir yaitu air mutanajjis. Ini yang panjang perbahasannya nih. Macam kita mandi wajib, kan kita gayung kita punya tangan tuh. Contoh orang mandi wajib yang sudah dewasa, dia tidak mandi guna shawu air hujan tuh, dia tidak mandi guna pipe, dia tada di baskom, di besen, di baldi, dia siut, dia gayung guna gayung lah. Nah, jadi bila mana dia gayung tadi, yang tangannya pun basah juga. Jadi basah tangannya tadi, ada air-air yang mengalir di baskom itu balik. Nah, jadi adakah boleh digunakan atau tidak? Nanti kita akan bahaskan begitu. Kita tak boleh halang perkara-perkara itu. Kita mandi mesti ada melompat sedikit biji air dalam tu kan? Itu maksudnya air mutanajjis, sama ada dia sampai 2 kola ataupun tak sampai 2 kola. Nah, itu yang kita akan bahaskan. Ya, air mutanajjis. Jadi untuk itu saja hari ini. Minggu depan kita akan sambung di bab air, dan kita sambung terus bab yang seterusnya yaitu memakai bekas ataupun bekas-bekas. Apa hukum perempuan begini-begini, apa hukum lelaki pakai sutra ataupun apa-apa sahaja yang berkenaan, dan cara mensucikan najis. Tadi najis tadi jenisnya air, lepas tu tentang bekas dan cara menyuci najis. Kita sudah belajar juga kan, mutawassita, ada najis mughallaz, ada najis berat, najis sederhana, najis ringan. Tapi kita belajar semula untuk lebih faham dan lebih jelas, ya. Ya, begitu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan apa ilmu yang saya kongsikan dapat memberi manfaat pada kita semua dan dapat lagi yakin untuk kita beribadat kepada Allah, lagi-lagi melibatkan tentang kesucian diri kita, kebersihan diri kita. Ya, tahu yang ini boleh, ini tidak boleh, ya. Jadi kita berjumpa di minggu hadapan lagi di hari yang sama. Mudah-mudahan Allah bagi kesempatan untuk kita habiskan tajuk-tajuk kita. Demikian saja kita tutup majlis kita dengan tasbih al-kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika nasyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.